Азьвыл адямиос ужало вал, обойёсты резатьто вал тоже пол вылын, али тани та ӝӧк вылын ини табере. Дыты умой, дыты ӵаляк. Выль дышетскон тӥрлыкен тодматско Ижкарысь лэсьтӥськонъя техникумысь студентъёс. Нылъёс маляр ужъя тодон-валан люкало. Пусъё, таӵе туала но узыр дышетскон кабинетсы ноку но ӧй вал на. Милям мастерскаямы туж трос выль инструментъёс. Тани ми дышетскиськом ужаны трафаретъёсын. Милям выль кистьёсмы, туж тунсыко ужаны, ми соин ноку но ӧм ужа. Нылпиос татын дышетскыны уже первоначальным умениям, чтобы уже практике, если потӥзы ке, соос возьматыны быгатозы, кыӵе инструментъёсын соос быгато ини ужаны, кыӵе ӵаляк соос быгато ини соосын ужаны. Нош таиз ини пиослы чаклам мастерской. Татын соос книгаос пыр уг, киосынызы ужаны дышетско. Шумпотыса ужаськом мон та профессиен. Али выль милемлы аппаратура пыртӥзы, 7 миллион тыр ваньзэ басьтӥзы. Ваньмыз выль, вообще вань мелочьёс, ваньмыз до того, кызьы дуноен басьтэмын. Вань группаенымы шумпотыса ужаськом. Сантехника но отопление — та дышетскон ӧр техникумын выль луэ, но быгатонлыкъёссэс студентъёс WorldSkills вожвылъяськонын демонстрационный нимаськись экзамен пыр возьматоно луозы. Луонлыкъёс кылдытэмын бере, ваньмыз пӧрмоз, оско татын. Туэ техникумын вить выль мастерскойёс кылдӥзы, нош оглом Удмуртиын вить техникумъёсысь 25 дышетон площадкаос выльдӥськизы. Конечно, мы хотим, и это будет, чтобы эти площадки стали точками кипения. Они и сейчас уже являются ими. Это и дети с профориентацией, профессиональная проба «Билет в будущее», это обучение предпенсионеров 50+, это курсы повышения квалификации, стажировки, конечно, плотная работа с работодателями и обучение самих студентов. А ещё это демонстрационные экзамены. Нош вуоно аръёсы выльдыны чакламын Пушиналэсь нимзэ нуллӥсь эмколледжысь но педагогикая элькун колледжысь мастерскойёсты. Уже 20 миллион манет пала уксё кутэмын луоз. Елена Плотникова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс».